Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Niak, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Ruac banɛ kuɛn, ruac mi jiɛk mi ca lat, Kiir Mayardit, kiɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin ca näk rɛy wec kä Sudan. Larɛ jɛ ɛn ɣöö it nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k, ɛ kɛ ɣöö thilɛ mi nyuɔth jɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kiir Mayardit, kuäär pany rɛy wec kä South Sudan, duundɛ ɣöö Kiir cɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti ci rɔ̱diɛn luɔt cɛ kɛ la̱t kɛ gua̱a̱th mi bäär, mi jak nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö, bi yiëëkiɛn bikɛ bath. Banɛ mɛn da̱a̱n cɛ kulɛ lat, kä video dɛ mi cɛ lat kiɛ jɔw i̱ cɛ kuɛn, gua̱a̱th i̱ cɛ ruacni ti ŋuan cɛ kɛ lat thi̱n kɛ ɣöö kun na lɛ convince kiɛ jiök na thi̱n ɣöö lɔcdun na ci jiäk ɛnɔ. Bi kɔn liŋ kɛɛl ɛ ruac ɛmɛ, Kiir Mayardit, cɛ ruac mi cɔɔr lot cɛ jɛ lat mi dee lɔc nɛn ti ŋuan dee jiäk ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ, ni go̱n ɛ jɛ nu ban jɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr bi kɔn liŋ, Kiir Mayardit ruac ɛn cɛ lat, jɛn i̱ thilɛ South Sudani ti ca näk ɛ dec ni Sudan. Dec ni Sudan la dec ni kɔn tin piny Abdel Fattah rɛy wec kä Madɛnɛ, ɛnɔ kä Al Jazeera, ɛ jɛn to thilɛ dec ni ti nyothɛ guan ɣöö ci na cikɛ näk. Ɛn Kiir Mayardit, ŋäc kɔn ɛ cɛ ruac mi di̱t ɛ lat ɛn ɣöö yɛn i̱, cua kac raar, cua jɛ go̱r ɛn ɣöö bia nɛy ti kɔn ti la Sudani tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan, cua go̱r ɛn ɣöö bia kä attack, kiɛ cua go̱r ɛn ɣöö yɛn i̱ bia gak kɛ kɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ, kɛn nɛmɛ ni ben, ko ɛn Kiir Mayardit tin cɛ lat bec kɛ ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jɛ kɔn liŋ kɛɛl bi kɔn kulɛ wä kä mɛn da̱a̱n lar riet ɛmɔ kä jɛ. Kiɛ consequence ci ben kɛ kɔrɛ, kɛ kɔr ruacdɛ mɛn ci ben. Ban jɛ liŋ kɛɛl gua̱th ɛmɛnɛ. Ɛn Kiir Mayardit, cɛ riet thok English kiɛ thok Kawaini, ɛnɔ, kiɛ thok nɛn te Bor, tëë riet, mi cɔali allegedly. Allegedly mɛ, ɛnɔ, jɛn ɛ riet mi la latkɛ. Mi tëë mi ci tuɔɔk duŋdɛ ɣöö ciɛ ŋäth ɛn ɣöö yɛ thuɔɔk. Allegedly, mi ci lar ɛn ɛmɛ allegedly, ɛ lo̱ ji̱n thilɛ proof, thilɛ mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö i̱ nɛ tɔ̱ ca kɛ näk. Ɛ jɛn ɛ cä liŋ ni jɛ. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Ruac ɛmɛ latdɛ jɛ gua̱a̱th ɛn ruacɛ thi̱n. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ca jɛ la̱r mi naan ci tuɔɔk. Kä jɛn ɔ ca jɛ ka̱m video ni. Ti guic jɛn ɣöö ŋuɔ̱t kɛ naath thi̱n. Nuääri ti kɛn kɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛn diɔ̱k kɛ wä nhiam. Ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛn bäkɛl kɛ wä nhiam. Tɛ̈t inɔ. Ɛnɔ. Kɛn itin kɔn, bä yɛ no̱ŋ fikir in gua̱a̱th mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bia mi daan in lɛ rɔɔd bia jɛ ŋa̱c, ko, bia pek daan in, mɛn ca näk, mɛ dee Salva Kiir Mayardit dee allegedly mɛ dee jɛ use a lo̱ riɛn mɛ gɔaa kä jɛ. Kä ci nɛɛkɛ tin kɔn ti la ji̱ wecdɛ, ca kɛ näk, rɛy wec kä Sudan. Kɛ näk mi jiääk mi ciɛ näk mi gɔaa. Ɛnɔ. Ɛn ram mi nyuuth riet ɛmɔ, okay? So, cɛ dee nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn ɛ ram mi diɛɛr kɛ tëk naath. Ɛnɔ. Ci ram mi diɛɛr. Ram mi dee word allegedly mɛ derɛ jɛ use kiɛ derɛ jɛ lar kä jɛ la kuäär wec ɛn ruac naath ɔni. Larɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ allegedly i̱ nɔmɔ i̱ ca lat i̱ cɛ tuɔɔk a lo̱ cɛ ŋäth kä na̱k kɛn nɛɛkɛ ram mi tëëdi ram ɛmɔ. Gɔaa canɛ pek nɛn in kɔn tin canɛ guic gua̱th ɛmɛnɛ. Okay. Ala nɛy ti kɔn ca näk rɛy wec kä Sudan, Islamist militian kiɛ SAF, you know, kɛ kɛn ni̱n tin pay wä, ni̱n diɔ̱k ti pay wä, cin mi walɛ cäŋ ŋuandiɛn. Mi wä Kiir Mayardit kol ruac thi̱n ɛn ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk. Nuääri ca kɛ näk nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ci luk ca kɛ näk nɛy ti jɛn bädäk. Ɛnɔ. Ala Dinka ca kɛ näk nɛy ti jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhiec. Ala nɛy ti cual kɛ Dinka Warap kɛnɛ Aweil State, Aweil danɛ, banɛ ruac wi̱liŋ thi̱n kɛ pek danɛ ci kɛn näk kä Sudani, kɛ ruac danɛ ca la nɛy kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn Kiir Mayardit ca kɛ näk nɛy ti cuɔp kɛ kut da̱ŋ rɛw. Nɛy ti cual kɛ Mahdi kɛnɛ Acholi ca kɛ näk nɛy ti jɛn bäkɛl. Lake State ca kɛ näk nɛy ti kut da̱ŋ dhiec. Ɛnɔ. Kɛ wec mi ŋuan kɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Alo mi nyoth ɛ guan ɣöö South Sudanese ni diaal, pekɛ danɛ ca näk kɛ, Ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ 415. Kä bi Kiir bɛ lar ɣöö allegedly riet ɛmɛ allegedly ɛ cɛn ɛ ŋɛth ɛ ko̱ thilɛ proof. Ɛ guic ɛ video ni Kiir Mayardit tɛ kuäär mi dee lar nɔnɔ guic ɛ video ni kɔn tin ti nak na thi̱n. Ŋuɔ̱t kɛ na thi̱n cikɛ det ɛ ŋɛɛ jɛn ɣöö nɛmɛ riɛk. Ɛn mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk. Ɛ liɛŋä ni jɛ ɛ duŋni ɣöö thilɛ mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö ca na näk. Guayɛ mi thilɛ mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö ca na näk kuanɛ consequence da̱a̱n ci nööŋ, kuanɛ jɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cu mɛn ni ja̱a̱ŋ kɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thil ram bi luäk. Ɛn Kiir Mayardit cɛ video ni ti na̱k kɛ na thi̱n cɛ kɛ guic. Kä lar jɛn ɣöö allegedly ɛn cɛn ɛ ŋɛth kɛ thilɛ proof. Ɛ proof ɛ diɛn. A duɔ̱ɔ̱p diɛn bɛ kul ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö to ca na näk kɛ jɛ. Kiir Mayardit cɛ gɔaa kɛ thilɛ tëk mi diɛɛr ɛ jɛ. Ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ ji̱n Equatoria, ɛ ji̱n Tɛt. Diɔ̱k diaal tekɛ South Sudan cɛ diɛɛr kɛ thil ram diɛɛr ɛ jɛ. Duundɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär puɔ̱ny bä ti latdɛ cikɛ ŋuan te dee South Sudan dee kɛ tëk. A kɛ kɔr ruac ɛ cɛ lat ala Ja̱ŋ tin te kä Waw. Mɛ cia liŋ gua̱th mɛ Waw ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ 200. Okay, ca kɛ näk nɛy ti 200. Cia liŋ kä Wil diɛw jɛ, ca nɛy cop ŋuan ca näk cia liŋ ti la Sudani. Nyɔk kä Waw puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ɛmɛ, you know, gua̱a̱th dan ɛn bi Kiir Mayardit bɛ thi̱n. Cikɛ ram mi doctor mi Sudan bä ci kɛn näk ram mi kim. You know, mi la rɛɛd la na rɛɛd kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ ɛ doctor mi di̱t mi duŋ Sudani. Kä bɛ lar ni ɣöö i̱ nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Mi ku nɛɛkɛ ku kɛ lat mi ruac mi ci nɔmɔ nɛɛkɛ ni Ja̱a̱ŋ. You know, nyothɛ jɛ bä ni ɣöö jɛn cuŋ kɛl kɛ Ja̱a̱ŋkiɛn. Hey, nyothɛ jɛ gɔaa ɣöö tëk nɛɛni diaal. Cɛ diɛɛr kɛ kɛ ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n juɔ̱r mi tɛɛr rɛy wi̱c kä South Sudan ɛmɔ. Ci puɔ̱nyɛ cɛ diɛɛr ɛ Kiir Mayardit. Ɛn ni mi riet ɛ cɔal kɛ allegedly mɔni kuackɛ luɔtdɛ. Ɛnɔ kä kanɛ ŋa̱c ku lɛ la gɔ̱a̱r cop kɛ di tekɛ South Sudan ɔ mi dee kɛn wä kui̱ny riet ɛmɔ mi lath jɛ rɛy ri̱tkä, mi lath jɛ rɛy mɛndanɔ kuɛɛnɛ Kiir Mayardit. Allegedly ɔ cɛ liŋ ni jɛ ɛn ɣöö ca na ca kɛ näk, thilɛ proved. Ɛnɔ a jɛn cia nɛn tämɛ consequence ɛmɛ cɛ Sudan ti ŋuan cɛ kɛ jakɔ ba kɛ ɣöth bikɛ ɣöth te tet kä dicni nyiŋ ji̱ South Sudan. Kɔn tämɛ ci kɛn lɛ te rɛy wec kɛ ŋäc kɔn thuŋ diaal kä South Sudan ca kɛ gɛk kɛn diaal. Kiir ci thiaŋ ni gua̱a̱th tɔt bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam ala nɛy ti ŋuan tämɛ wä kɛn kɛ mi kärkɛ cɛ lɛ la ta̱yɛ dan. Ci Ja̱a̱ŋ tämɛ wä kɛn kɛ mi nɛn kɛ cikɛ Nuäär kä rɔ̱diɛn tin kɔn nyier kɛ Kiir kɛ gua̱a̱th ɛmɛ Kiir Mayardit. Nyier kɛ jɛn tämɛ ɛmɛni nɛy ti kɔn ti la nɛɛkiɛn la Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ kɛn ci kɛn lɛ go̱r ɣöö gaŋ kɛn wec South Sudan näk kɛn ni jɛ ram mi kuäär mi di̱i̱t mi dee nɔmɔ lar. Kä ji̱n la ja̱ go̱r ni ɣöö bi ŋa̱c bi kɔn yua̱t kɛ nhiam bi kul bi ruac i̱ te ɣöö allegedly, you know, ɛ ci mi naan tuɔɔk ci ŋa̱c ɛ nyɔk video ni mi ciɛ guic thilɛ mi go̱r ɣöö bi rol ɛ gaŋ piny. Bi yi̱ kuɛth pa̱ny ɛn mi jiääk ɛ dan ɛ ca lät kä nɛɛku. Ni ɣöö Kiir cɛ nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ diɛɛr. Nɛmɛ ɛ jɛn dan kiɛ riɛk dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci Kiir Mayardit ɛn lat ɛn ɣöö ɛ jɛn cɛ ŋɛth ɛ thilɛ proof. Mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ca South Sudanese cakɛ näk kä wan Madɛnɛ kä Al Jazeera, Sudanese government. You know. Nɛmɛ mi jiääk ɛn tɛm mi guiɛn ɛ tämɛ nɛy ti cop kɛ di, nɛy ti cop kɛ million, by the way, cikɛ stranded kä wec Sudan. Nɛy ti la refugee ti Nuäär thi̱n, ti Ja̱a̱ŋ thi̱n, ti Equatoria ni thi̱n, ti kɛ thi̱n ɛmɛni, Tɛɛt, Madini, Acol ni, nɛy diaal ti ŋuan ka̱n tämɛ ruic kä Sudan kä kɛm tin kɔn ti wi̱ni mi. Kä cuɔ̱cdan cuc kɛ nɛy ti million ti ci gäk in thɔŋ ɛmɔ ba kulɛ nöŋ wi̱cdi kä jɛn ɛ lath Kiir ni ɣöö ɛ nɛmɛ cɛn ɛ ŋäth. Kä jɛn ɔ ca nɛy ti ŋuan cakɛ näk. Ŋa̱thɛ jɛn ɣöö Kiir Mayardit gua̱a̱dɛ cɛ thia̱k kɛ ɣöö cɛ bi te wi̱i̱ kɔam ɛn muɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱dan lɛɛrɛ jɛ mɛn Kuoth Nhial bi lɔcdɛ bi jiääk ta̱a̱dan a dee ram mi mɔ ɛ liɛŋɛ ni jɛ. Kä mi video ni mi tekɛ thi̱n ca jɛ pen video ni kɛn kɛ guic a nyɔk nɛy ti ŋuan dee tekɛ social media dee kɛn cɛ cup kä jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ca riɛk. Nɛmɛ bɛ jɛ mɛth, a jɛ lɛ danɛ go̱r dee nyuak a yɛ kɛl mi go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ɛn nɛmɛ, ji̱n bä nhɔk ɛn ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV channel ku comment ku jɛ share ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.